Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, ami yó gom así. Ami onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ar zibá niki UN General Assembly mari aijja uggúa zibá niki R2P asé, ibár babote endilla mocora gorédde héçe 20 bosóror din furaiyé dé zibá niki Responsibility to Protect R2P and the Prevention of Genocide, War Crimes, Ethnic Cleansing, Crime Against Humanity. E sairgán ore tará hás goríyore duniya thíyar lidar ókkolor dormiyanit ar R2Pr zimmadar ókkol loiyóre mocora goijjé, ar mocora goijjé dé héçe tará hás goríyore duniya thíyar mari zulum ottasari ókkol ódde híinottún hefazot goríbolla, genocide ottún hefazot goríbolla, war crime ottún, zati hótom gorédde híinottún, insaniyotor hélaf zulum gorédde híinore rukíbar babote hás goríyore mocora ókkol goijjé. Ar duniya thíyaye becadiya Bormar babote hoiyé dé héçe Rohingya koumor uore genocide óiye, ar genocide híinor hélaf honókkada sóiyi action lonor mare nakamiyab óiye, yíanolla buliyóre lagatar genocide soler, híinor mare rukónor mare duniya nakamiyab óiye, yíanolla joldittú joldi duniyar torfóttun ham goríbolla buliyóre endilla duniyar ambassador ókkolor torfóttun hoiyé. Ar European Union baade OIC, America baade endilla Asian dec ókkol ar Russia itarar torfóttun alok alok boyan ókkol diyé dé yíanor yó dahá giyé. Há, foila sáator mare héçe zibá niki Bormar hámicalla ambassador Thomas hoó dé itar torfóttun hotábattára hoiyé, ar Bormar ambassador itar torfóttun hoó dé zibá niki genocide or teyake Min Aung Hlaing asé, itare joldittú joldi ICC ttún warrant bair goríyore tare dóribolla buliyóre duniyar torfóttun entezam goró, en hoiyóre yó hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar itar torfóttun hoó dé ite insanor hélaf ar zatiyotir hélaf decótta ókkolor uore ze niki kotole am gorér, híinore rukónor bos ekkada torika duniyattún taráre átiyar besa bon gorá foribó, hána finar modot zen taráttu zorurot óiye itaráre foóñsa foribó, ar crime goijjé dé híinor sáza duniyar torfóttun diya foribó. Ar íbar torfóttun hoó dé Rohingya koumor uore genocide óiye dé híinor case ore hás goríyore ICC court or pre-trial chamber 1 or mare hás gorí mamala de niki duniyar wokil ókkol asé, itara 2024 or November macor mare hás goríyore dorhás goijjé. Ar chamber or torfóttun zibá niki Min Aung Hlaing asé, itar hélaf joldittú joldi warrant bair goríbolla buliyóre dorhás goittó mone hoór. Ar de niki public ókkol asé, itarar jan mal de niki zulum ottasari ókkol goijjé dé híinottún hefazot goríbolla yó dorhás gorá zar. Ar de niki Bormar bútore crime ókkol goijjé, insaniyotor hélaf zulum ottasari ókkol goijjé dé híinore hás goríyore duniyar kanunor baáre óiye dé yíanolla, ar de niki public ókkolor zulum ottasari ókkol gorédde híinot beca beci duk toklifor halotor mare samna gorá forer. Ar de niki decór bútore kanun asé, híinore military ye saf gorí borbad de félaiyóre public ókkolore lagatar zulum ottasari ókkol ódde yíanolla decór bútoror kanun mutabek military council ore sáza dibar rasta nái dé yíanolla duniyar kanun mutabek ze niki ICC court asé, ére sáza donnan beca beci zoruri buli hoiyóre Thomas or torfóttun hoiyé. Ar duniyar kanun báñgi dé híinore military council or torfóttun honókkada ana no gorér, lagatar double goríyore zulum gorédde yían duniyare añáttun zana dito mone hoór, en hoiyóre yó itar torfóttun hoiyé. Ar din bodin ze niki military council asé, itarar torfóttun hámla gorá, zulum gorá beci barái félaiyé, ar kotole am gorédde híin ehón de niki anatín gorónor baade 6800 foijjonto public ar mochúr manúic, elómdar baade de niki journalist ókkol asé, iínoré military council e mari félaiye, en hoiyóre yó hoiyé. Ar hítarar hámlar zoriya 35 lak foijjonto manúic gór sára, bari sára ói giyé goi, ar 20 lak foijjonto maincóre hána finar modotor emarjensi zorurot óiye, baade ar héçe bútottún endilla 14 lak foijjonto héçe bútore maiyafuain, gurafuain asé, baade héndilla 6,13,000 foijjonto gurafuain ziínottú niki lekáfora sáf goríyoré borbad giyé goi, ar andaijja duniyar hálotot fori giyé goi, gór sára, bari sára, murar háñsar mare honó dhilla zindigi gorédde hítara yó honó hoda wafes nizor góror mari zaibar rasta nái. Ar jinosaid háiyoré Bangladecór mare ze Ruáingga gín niki sára loiyé hítara yó hefazotor sáte wafes zaibar rasta nái, ar izzotor sáte nizor monca mutabek héndilla zaibo de rasta yó dahá no zar, eén hoiyóre yó óiye. Ar 2025 mare ziín niki duniyar dhoóñr uggúa boiçók zibá niki R2Pr babote goijjé de éçe, R2Pr ziín niki tor torika asé, ibá mutabek héndilla jinosaid ódde héçe ar war kraim ódde héçe zatiyotiyo uggúar uore sáf goríbolla kucíc gorédde ziín niki crime against humanity asé, iínor uore hás gorí R2Pr zimmadari ziín honókkada decór mare héndilla e sairgán hosúri zodi gorédde óite gile ar goríyoré híinor mare honókkada sáñza decór bútottún ekcon loi no faredde óite gile etukkúnor mare duniyar kanuni mutabek R2Pr zimmadari boni zagói, R2Pr tor torika mutabek iínor hélaf sóiyi ekcon luwa foré, kintu Bormar hélaf honókkada ekcon no lode yíanolla bóliyoré añár torfóttun endilla ocánti óiye ar duniya nizam mari táikke nakamiyab óiye de yíanolla bóliyoré Bormar militariye lagatar zulum gorí farer ar duniyar torfóttun endilla nakamiyabir jacon ókkol din bodin manadde yíanolla bóliyoré hás gorí R2Pr tor torika mutabek ziín niki Bormar militari kaunsile duniyar kanunoré báinge, baade insani hókor kanunoré báinge, ar héndilla furafuri riport ókkol duniyar oganaizecon ziín niki human rights oganaizecon ókkol asé, ítarar torfóttun goijjé, baade IIMM zibá niki independent mekanizm tim asé, ítarar torfóttun miliyon miliyon endilla sobut fottor ókkol militari kraim ókkolor babote hás goríyoré dola goijjé, ar híinoré estemal gorí duniyar kanun mutabek ítararé sáñza doonnan beca beci zoruri. Ar e há ziín niki UN or kanun asé híba mutabek ziín niki UN Security Council or faisalanama 2669 asé de ibár uore aiccé keéngoríyoré héndilla tará faisala goijjé de híin Bormar militariye mainné né no mane iínor babote estadi goríyoré uggúa riport bair goríyoré manedde óite gile aró mane fán torika dahái dibo, ar no manedde óite gile kanun mutabek hondilla ekcon luwa foré de iínor babote hás goríyoré loonnan beca beci zoruri. Mesalor torore Bormar militariye ziín niki bidecór héndilla inkam ókkol asé de iínoré tíya gorá fela foribó, baade tel besedde bidecóttun iínoré tíya gorá foribó, átiyar besa kina bon gorédde óite gile militari norom ói aiyóre pablik ókkolore zulum gorá hom goríbo, ar yáto militari zodi lagatar gorédde óite gile R2Pr doktrin torika loiyóre endilla ekcon loiyóre zo, eén hoiyóre yó hoiyé. Kintu ziín niki Racia, Cina asé, ítara hoódde Bormar bútoror mabalaré duniyar torfóttun hé dur diyan diya no foribó, iín sivil war, iínor mare tará decór mare zibá niki muntu bút goríbo, ibá mutabek zodi zen tará zite híba zodi hókumot boni zaile goi, decór bútoror fosad hótom ói zaibo goi. Ar ziín niki Ruáingar mabala asé, iínor babote yó héndilla Bangladecor dá Bormar babote ziín niki tará razinama óiye, ibá loiyóre Ruáinga ókkolore wafes Bormar mare far goráibo, tarattún héndilla kepasiti asé, duniyattún bos bana ziín niki tiañ foicár hána finar modot gorá foribó, iín goró, eén hoiyóre Racia, baade héndilla Yukren, baade Caina, ar Indiyar torfóttun endilla hoiyé de yíanor yó zana giyé. Há, ziín niki Ruáinga ókkol duniyar acá gorí táikke, duniyaye añáráre bisar gorí dibo, añáráre duniyaye hábaibo, añáráttun duk gorá no foribó, añára duk no goríyoré héndilla kemot tákiyóre hoijja didi tákile yó duniyaye añáráre hábaibo, añárar dec añáráre loi dibo, endilla hoi hoiyóre ziín niki kemot mare Ruáinga ókkol asé, ítara é bafa loiyóre fori táikke, kessúye héndilla ziín bútorwa buzé, ítara nizor jan kurban diyóre endilla mukabela ókkol goríbolla Arkanor mare golédde yíanor yó dahá zar. Ehá kemor mare ziín niki lidarcip asé, iínor mare endilla duizon foijjonto kucíc gorér, kintu tará hás goríyoré ekzonó Ruáinga koumoré usón goríbar laikká no. Ar Rohingya koumoré zodi endilla leading gorá foredde ói gile, Rohingya koumoré lead goitté onóggua manúic zibá niki elómdar, ar kanunor yó zane, duniyar kanunor yó, decór kanunor yó endilla zane de, endilla uggúa Rohingyar azom mare Rohingyar leadership diya foribó, ar international community loiyóre endilla communication bála goríyóre gorí fare, ar tor torika zane, expert ot endilla uggúa zimmadari diya. Ar eçé din niki kemor mare leadership wala de Esadullah Dil Muhammod tara hoódde, añí kemor mare cánti ainní, hozzat hótom goijjí, añí leader boniyum, en hoiyóre endilla hoódde hísafe Rohingya ókkole endilla honókkada rasta no far, ar zodi taré bút no dói gile kemor mare amotto hozzat gora dibo, en hoiyóre ikká yó dhorar. Yíanolla buliyóre zibá niki Dil Muhammod asé híbaye kemor mare hozzat hótom goríyóre milmilat goijjé, yían ekkóda Rohingya koumoré bálai goijjé de hísafe, bálai híanor Rohingya koume beggúne cúkuriya goró, kintu bálai goijjé buliyóre matár uore buá garaiyóre híbare leader banannan zorurot no. Kiyólla hoilé, Rohingya koumor leadership ziyán asé, Esadullah tuáñre hottó bad diyé buli tuáñttú híbare matát loiyóre boitá no foribó to. Íbaye bálai goijjé, íbare cúkuriya goró, ar de tuñí moka faiyó, íbare tuñí bálai goríba, baiththá hotá. Ar Rohingya koumolla buliyóre leadership ódde ói gile, Rohingya koumor lekáfora goijjé de, héndilla degree loiyé de, hári mikká din dórmor uzu zane de, íbare basíyore. Héndilla ziín niki tuáñra modot goijjó hoór, dhai dhoóñr hoór, moloi ókkol hoór, murubbi ókkol hoór. Iín yáni híba sairó dhagottún board member hísafe, héndilla mocuwara doiya hísafe, special body hísafe, tuáñra híbar zibá niki leader basi híba, ibáre héndilla mocuwarar sáte ham ókkolor babote fáisala goríyore tuliba. Ar ziín niki Rohingyar átiyar doijjé de party asé, itará yó honó leader ói no fare. Kiyólla, átiyar doijjé de party híbattún átiyaror ham toloiyar ham gorá foribó, mukabelar ham gorá foribó, híbaye leadership loi duadi goródde ói gile híbar ham híba borbad óibo goi. Yíanolla buliyóre, héndilla ziín niki átiyar doijjé de asé, ítara átiyar doijjé de híinor leader óibo, publicor leader zibá niki asé, iín mocuwara boardor torfóttun zibá niki tulibó, íbaye ham goríbo, abar duniyar mazottún héndilla communication táka foribó, koumor bútore fáisala ekkán ówa foribó, noóile koumolla duniyai mocuwara goríyore ziyán niki notija niyole yían zodi gorí faredde ói gile, mui buzón de yían bicí cúndor óibo. Ehá, ze niki Bormar military ókkol asé, itará decór bútore bút goríbolla kucíc gorédde yíanor yó dahá zar. Ar ze niki Arkanor bútore Mog ókkol asé, itará hás goríyore héndilla zibá niki noiya kanun uggúa asé, muthe upodde buli hoiyóre, zibá niki national security lla buli hoi, banaiyé, ibár mare beca beci héndilla Mog ókkolore ar Rohingya ókkolore, Samma ókkol, Hindu ókkol ziín asé, itarare bola zuri golar. Kiyólla hoilé ehón Mog bagiye beca beci fous ókkol loss ór, Copiyur mare baade héndilla ziín baki asé de Dhonor mare lorai gorédde, buda buda Mog bagi ókkol moredde hísafe héndilla noiya noiya fous ókkol tará aró beca beci barar ar mazottún dhal hísafe estemal gorer. Ar military yó Copiyo Dhonor mare hás goríyore Rohingya ókkolore bola zuri military golar buli hoiyóre ligé de híinor yó dhal hísafe estemal gorédde yíanor yó hóbor fa zar. Ar héndilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun Arkanor mare ziín niki héndilla dórmore muntu diyóre tará hás goríyore policy ókkol gorér. Ehá, ziyán niki héndilla Bormar bútore fozzat ókkol ódde iínoré hótom goríyore zibá Peace Forum 2025 buli hoiyóre, Ngincheye Forum buli hoiyóre, ziín niki Bormar Naypyidaw mare hás goríyore 3 din foijjonto yá gorér, ar 3 din héçe hás goríyore cántilla, búrolla, federal torika zibá niki asé, iínoré mili zuliyóre cántir sáte sóiyi ekkán cúndor ekkán decór uzu zai fare de, héndilla mocorar babote zibá Ngincheye Forum, Peace Forum 2025 buli hoiyóre asé de ibáre 25 tarikottún 27 tarik Jun 2025 mare gorédde yíanor yó dahá zar. Ar Peace Forum 2025 mare hás goríyore ze niki Bormar Senior General Min Aung Hlaing baade ze niki peace processor committeer uggwá Bomu Min Aung Hlaing odda ar ze niki endilla aró zimmadar ókkol házir óiye. Baade e mocora híba mare ziín átiyar doijjé de party ókkol asé, baade héndilla bordaror hañsa hár aga gurar héndilla ziín niki zimmadar ókkol asé, baade decór bútottún, decór báttun ziín niki elómdar ókkol, baade zana funa akolmon asé de hítara, baade hókumot no de bidecór NGO ókkol, baade endilla decór bútore NGO ókkol, ar de niki Cinar hás nomainda Tin Shi Chuang ziba asé itiyo, ar de niki bidecór ambassador ókkol hás goríyore e mocora ibá mazé házir óiye de yiánor yó zana giyé. Ar Me macór 24 taríkottú 26 tarík foijjonto hás goríyore ze niki Peace Process Committee r torfóttun usong goríyore Peace Talk 2025 ziba niki goijjé, ibáttun endilla kessú notija ókkol niyoille, ar notija híba mazé duwa team banaiyé. Foila team ottún hás goríyore ziba siyasi edde security r babote alok goríyore mocora goríbo, ar siyasi edde security r mamela zin asé, íbaye team foila ziba niki asé, íbaye solve goríbo. Dusra team ziba niki asé, íba sodori edde dec torki óibar babote mocora goríbo de yiánor yó zana giyé. Ar Peace Talk híbattún hás goríyore ham gorá foribó de endilla kessú mocora baruwan foijjonto niyalaiyé, ar deri foijjonto mamela ínore thifaiyore sóloiyore rakí fare fán doccán foijjonto corot ókkol loiyore tarattún héndilla razinama óiye buli hoiyore yó hoódde yiánor yó zana giyé. Añárar Ruáingar hóbor gin saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.